Uzun yıllardır otomobillerde otomatik klimayı bile göremezken artık koltuk ısıtma, koltuk soğutma, hatta artık bir kurulama modu bile var. Hemen göstereyim. Volkswagen ID.7'nin içindeyiz. Açtık. Bakın koltuk ısıtma, koltuk soğutma, şu ortada da bir kurutma var. Bunu açtığınız andan itibaren oturduğunuz koltuğun bir tarafında havalandırma çalışırken diğer tarafında da ısıtma çalışıyor ve böylece yağmurlu havalarda özellikle çok ıslandığınızda bu koltuğa oturarak ve kurutma modunu açarak üzerinizdeki tişörtün veya giydiğiniz herhangi bir şeyin kuruması daha kolay oluyor. Peki siz bu teknoloji hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum.